Hola, nahki sma? Dawan yamnika bris. Dawan ai latwanka laka ba kumi bani naha video ka kaikisma banira ai latwanka laka ba maikpi. Dawan kainam kahbi kabia yabalkamra, warkkamra, wapla bila, famlikam wal, maiam brisma ba maiam wal Dawan bui kupia kumi laka maikbia. Kau maiam apu sma ba sin Dawan bui tambaikbia bara witin ai kupia laka kat kum saki maikbia. Naha ninara kaikisma na, nana misan watla Aukara, casa pastoral. Baha ba pastor kum nara kan, witin makan pat utla ba pat pyu wihka sa. Mahka almuk takan, banta nani ba klahwan li taha wisa. Lukanka brisna banta ba cambiar munaia. Kuna poste nani ba wik takan, swapni sa. Bara kaikras sling bia kabia wala daukaia lika kaia sip sa. Bara naiwa upla wan rayaka ba sin baku sa. Naiwa ya naha watla na wal prakanka kum daukisna ba lika. Naiwa yawan nani wahma sa taim, tiara sa taim, upla sut ba latwan pain wan kaikisa nakra ra, upla sut nakra ra yamni sa. Más que todo tiara nani. Man tiara sma bara lukpara man diara sut brisma. Al momento au wahma nani ailal man ninam bliki taukisa. Man wal taukaia want sa, man wal aisaia want sa, man ra lamtwan sa. Wisa man dia wima ba tak witin daukaia. Sakuna no mucho tiempo, tal vez sin manka bilara kra, pyu wiria bilara, edadkam ba almuk takram taim apia, sino que man wal kakaira takuma taim, mai kakaira apia, ba primera vez mai kaikan taim lamtwan sa, pain sa, man wal baman, man baman ai nakra ra mairin kum lukisa. Sakuna yua kum man tankam kaikuya taim, bara sin man wal tiempo kum bal lui auya taim, ai kupia kraukras man dukiam. Man ya kat ma sapa mai kaikras. Tal vez man lika lukisma ba dukiara, kuna witin man dukiamra lukras. Man bila wima dia muni baku sa. Nu sma dia muni? Porque Dawan taura apia kan. Man selp kupiam laka kan ba mihta. Naiwa tiara lupia nani ailal, menor de edad lupia ailal ai prana ba ban bahkira lukisa. Tiara nani, man ba mana tara sma. Man praiskam diara kum wal sin prakaia dukia apia. Wahma kum man ra want sa kaka, ba wahmka ba ai luchika mangkaia sa man atki mai sakaia dukiara. Kuna naiwa wahma nani ai taimka tikras, wahma nani nit apia preocupar takaia tiara kum briaia dukiara. Porque tiarika nani bui plikisa. Bara witin nani mapara ai taimka mangkaia nit apia. Kuna luki bas tiara nani, Dawan ai lilkara mai paskan. Dawan ra mayunra yas.